Hagu cucung Pak Sumbai, wak-wak juk bulan bara, lom bunga mayang sungkai, sapa mak pandai dia. Ya. Keratun juga hulun hikam mak wak bubiti, wat pak si adat Lampung, hikam radu berdiri. Unyin ni tipu radu tiga ya wat puraja manjau kelama lebu pirul sana rik tuha ngehagu gawi di bahu ngini pradu bicara sai pincak seradadu cukup unyin sarana batang sai panjang pitu pegat jadi rang laya disesat tian temu bubalah cara raja bak nyantik kindak padu gawi injak murega hitungan lebih telu negak ko kayu wara kukut ngili ku hulu tungkah lebih jaista tigol ngejung ku pungu dibah burung garuda dan toni bidang suku laju sumbai murega pupadun jadi bangku hayaan pitu taka niktik canang kak radu lesai seunyin tinggal kira selip keliru jak sikam sanganua tabik sua pengatu muhapun ngalin pura unyin sai tulung bantu nerima kasihnya nak mak ngedok kampung tuju jama unyin segala. Nah ini pancor-pancor Hamuli Haji Sultan Sunan Cungkai Langit, Ibu Cucung Pak Sumbai. Ibu Cucung Pak Sumbai, wak wahju bulan bara, lom bunga mayang sungkai, sapa mak pandai dia. Keratun juga hulun, ikam ji mak bubiti, wat paksi adat Lampung, ikam radu berdiri, mejong sekampun. Maku ngedok penguton. Ibu Cucung Pak Sumbai, wak wahju bulan bara, lom bunga mayang sungkai, sapa mak pandai dia. Keratun juga hulun, hikam ji mak bubiti, wat paksi adat Lampung, hikam radu berdiri, bubasuh sekampun sebantongannya lah yang. Itu contoh hojong-hojong. Pak ini.